Ua matautia lava oe lo matou Atua, auā ua faapena ona molimauina foi i lenei aso le matautia o au galuega mamana. O le matautia lava lea auā ua e taitai mai lo matou ola, faailoa lou alofa ma lou agalelei ma lou faamaoni ia i matou, o lau lava fanau. Lou matautia i lenei aso ua faailoa le Atua i le mamana o au galuega ma le lasi o mea matautia ua e faia mo i matou. Pe a matou vaai i le malamalama ua mou malie atu, matou te talitonu ai le Atua o oe lava na e faia le fuafuaga ma mea uma lava. Aua e leai lava se mea na faia e te le i faia. O oe lava o le pule aoao o mea uma, o oe o le fuafuaga. E mai lava oe i le amataga e oo atu i le gataaga. E viia lou suafa e faavavau, o oe o le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo. O le Atua e matautia lava oe, o le Atua o le taua, o le Atua e malosi, o le Atua e silisili ese. E viia lava lou suafa i lenei afiafi. Matou te faapea atu i lenei afiafi, viia lou suafa e faavavau. Faafetaia lou lelei ma lou faamaoni ia i matou, ona ua matou aulia mai lenei taimi i le manuia i lau tausiga ma lau taitaiga. Le ola ma le malosi ua matou maua pea. Faafetai tele le Atua. Faafetai i lenei aso ua faaopoopoina i aso o lo matou ola. Faafetai auā sa matou feoai ai foi i luga o le fogaeleele, feagai foi ma tiute ma faiva e pei ona masani ai. A lea ua malu mai i le afiafi ua oo mai foi le pogisa, molimauina ai le Atua lou matautia ma lou lava faamaoni. Faafetai tele. Ia viia lou suafa e faavavau. A ua matou omai foi lenei po le Atua ua e silafia lo matou galuega faaauauina o le matou polokalame o lau Afioga Paia o lau upu. Matou te fia faalogologo i ai ma o matou maua mai ai foi o ni mea aoga e fesoasoani i lo matou ola faaleagaga. Aua o lau upu o le faamanuiaga, o lau upu o le ola, o lau upu o le vai e suamalie, o se meli e suamalie i o matou laugutu. Matou te fia ai ma o matou fia feinu i ai, aua o lau upu o le faamanuiaga lea mo i matou. Tali ai le galala ma le fia aai ma le fia inu o matou agaga ia te oe. Aumaia lau Afioga Paia i lenei po e fai ma faamanuiaga mo i matou. Momoli atu lau Afioga i o latou finagalo i lenei po e ala i le galuega a lou Agaga Paia. E te fetalai, e te lauga, e te aoao. E faia lou finagalo ia ae faaaogaina ai i matou o au auauna faatauvaa. Fai lau upu ma faamanuiaga mo ou tagata i lenei po, matou maua ai se faamanuiaga faaleagaga e te laulauina mai mo i matou. Faamanuia mai i matou, amata e lou Agaga Paia, seia oo lava foi ina faaiuina mea uma lenei po, ia tumau pea le viiga ia te oe lo matou Atua. Ia, o lena le matou tatalo foi lenei afiafi i le Atua. Ua auala atu le suafa o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faatalofa atu lenei afiafi i lau faasausauga Samoa. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, ua tatou toe feiloai foi i le manuia o le mafanafana o le agaga o le Atua i lenei afiafi i lana tausiga faamaoni ia i tatou. Taitai mai lo outou soifua ma so matou ola. Tatou toe fetapa'i ai i le tatou polokalame masani nei o le tuutuu le upega i le loloto e pei ona masani i aso Gafua taitasi. O la outou auauna foi lenei o Poni Fonoti. Ia, o le a auauna atu mo oe, ia aua lava le laulauina o le upu a le Atua e fesoasoani i lo tatou ola faaleagaga. Faatalofa atu ai i le paia lasilasi o si o tatou atunuu pele o Samoa, ia mai lava foi i ona mauga tetele seia paia mauga iti i lenei afiafi. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia te outou. Ia, faatalofa atu i auauna a le Atua i lenei foi afiafi ma outou faletua i so o se tovine o lo o mafai ona maua mai le tatou polokalame lenei po. Faatalofa atu ia te outou, ia momoli atu foi le agaga faamalo. Tusa ai foi ma le tatou galuega faaositaulaga i lenei vaiaso sa, aso Gafua, a le aso Toonai ma le aso Sa. Ia, malo lava le galulue i le Atua ma le auauna e tusa ai foi o lona finagalo i le tatou valaauina. Faatalofa atu i le paia o Samoa i nai o tatou matua, matua, matutua, tama ma tina, ia o lo o tapuai mai i laoa ma maota i lea aso ma lea aso, alofaiva foi tama fanau o si o tatou atunuu, faafetai le tatalo. Faatalofa atu ia te outou i lenei afiafi i le suafa o Iesu. Ia, e le gata foi lea, e le faagaloina nisi o i totonu o maota gasegase, gata foi lea o totonu o falepuipui, so o se mea o lenei kelope o lo o e mafuta mai ai, faalogologo mai ai foi i lau leitio i se mea, ia e faatalofa atu ia te outou i lenei po i le suafa o Iesu lo tatou Alii. Po o fea lava la se atunuu, po o fea se vaega o lenei lalolagi o e maua mai ai le tatou polokalame, aemaise foi ia nai o tatou aiga, uso ma tuafafine i si o tatou atunuu pele i Samoa, pe afai e i ai nisi o mafuta mai, faatalofa faapitoa atu ia te outou le suafa o Iesu le tatou Alii. E fai foi e galue, faatalofa ia te oe i lenei po. Ia malo le galulue, ia i ai foi se taimi e faauma na tiute ma faiva, foi atu i aiga ma le manuia. Ia e viia le Atua, faafetai ai le Atua i lona agalelei ma lona faamaoni. Faatalofa i le susuga ia Sau i lenei afiafi o lo o galue, ia, ma galulue toalua atu foi ma le susuga ia Sau. Ia, e viia le Atua, faafetai i le Atua i lana faamalologa ia i tatou. Ia, sa tau faaletonu foi le savalivali mai lenei afiafi, ia, ona tau fesootai mai foi e tau fai i se itu pei tau augata laitiiti i le Zoom. Ia, e faafetai i le Atua. Ia, na toe fesootai mai, ia, o le a faamalosi mai. Ia, ona o le tulaga lava o le atoatoa o le malosi i le tino, ae faafetai i le Atua. Ia, ua maua lenei avanoa matagofie, taitaiina mai i tatou e le Agaga o le Atua, ia, faamalosia foi e le Atua i lenei afiafi, ia, e le auaunaga e pei ona i ai, ia faapena ona mafai ona momoli atu ia le upu mo oe, ia ae le gata foi lea mo au, tatou mafuta ai i lenei po e ala i le Afioga Paia a le Atua. Ia, o le tatou o sao le tatou mataupu, o lo o i ai se faamoemoe taumafai lava ina ia faamaea ia le tatou vaega lea e totoe i lenei afiafi, ae afai ae le maea, ia ou te le manao lava foi ina ia te i ua faatopetope ae le maua atoatoa vaega o lo o totoe o le tatou tusi lenei o Sakaria, ae o le a taumafai atu i lenei afiafi. Ia, o lo o tatou i ai pea i le tatou tusi faitau po o le tatou tusi o lo o tatou talatalanoa i lenei foi vaitau. Na misi le vaiaso lea na tea nei, ia ona o le aso malolo, ia lea foi la la tatou toe faaauau i le tusi a Sakaria. Ma o le mataupu e 5, ma o le faaaliga lona 6, ia po o le faaaliga o le vaega 6 lea o le a tatou talanoa i lenei afiafi. Aua e pei foi ona ou taua, o le tusi a Sakaria e tumu i miti, po o le vaega atoa, o le tele o vaega e tau lava i le mataupu e 9, ia o vaega e tau i faaaliga, vaega e tau i mea e tau i mea lilo ma mea sa faaali mai e le Atua iā Sakaria, e tusa ai e le gata mo sa i uta i ia vaitaimi, a o lo lafoai mai po o lafoia agai i le lumanai le tele o le taua o mea o lo o faatatau i ai ia lenei tusi. O mea i le lumanai aemaise le toe afio mai o Iesu ma lona Malo o le Mileniuma, aemaise lava le mataupu i le malumalu o le a faia i totonu o le Mileniuma, ia po o le mafutaga lea e pei ona ou taua soo lava, o le malumalu faaleagaga lona uiga, e le o ni malu, e le o se malumalu e pei ona faia e lima o tagata, a o le mafutaga lea o le aai po o Ierusalema fou e alu ifo mai le lagi, o le ata o le o faatafafa o se aai, ia po o le ata foi lea o Ierusalema, ae leai se aai e toe faia, pe leai se mea e toe faia faapea o ni pa po o se aai e toe faia i totonu o le Mileniuma. A o le faatauaina o le temple lea po o le fale fetāfa'i lea i totonu o ia vaitau, lea o lo o tele ina aumai e le perofeta o Sakaria, o lo o faatatau lea i le mafutaga o le a mafuta ai Iesu, o ia o le tupu o le Malo, faatasi ai ia ma le Malo po o tagata o le a i ai faatasi le nuu o le Atua po o Isaraelu, ia ma lona nuu na adopt pe na foi lea ona na avatu i totonu o nuu ese lea, ua mafuta faatasi ai ma Isaraelu i le taimi lea o le Malo o Keriso mo le 1000 tausaga. E ese la le taua o nei foi miti po o vaega nei e 8 i le tusi lenei a Sakaria, aua o le tele ia o ni aoaoga e faatatau agai i mea o lo o atagia mai o lo o agai atu agai ai ia le tatou savaliga i le lumanai. o lo o vaavaai le Ekalesia agai i le tele o ni mea e foi lea the end times po o mea o lo o faatatau agai i le finagalo o le Atua, polokalame a le Atua mo le lumanai. Ma e tatau ona malamalama ai tagata o le Ekalesia i le taimi lenei, aua ne i o tatou pogisa ai, aua ne i o tatou le malamalama ai i nei valoaga ma perofetaga uma o lo o aumai e nei perofeta, e ui lava o lo o faatatau iā Saiuta, e ui o lo o faatatau i le nuu o le Atua i ia taimi, a o lo o i ai ni perofetaga e faataua ai i le lumanai i le agai atu, agai i le taimi e toe afio mai ai Iesu o le Mesia mo tagata Iutaia, o le a faatasia ai lona Malo faatasi ma nuu ese. O le mataupu e lima o lo o faatatau i se tasi o miti, po o se tasi o vaega o miti, o le miti lava le tasi i le po e tasi, po o le vaega lea lona ono. O lo o tusia e faapea, o le tusi ua lele, po o le efa, ma le efa. O le tusi ua lele po o le scroll, the flying scroll, lona uiga o lo o faatatau o le tusi taai, na e tau mai o le tusi, a o le tusi taai. Ma o lea la ou taumafai e faitau, faitau atu sina vaega, leaga e ese le taua o le faitau e malamalama ai. A o le fuaiupu muamua e oo i le 4, o lo o faatatau i le tusi lele po o le tusi taai lele lea, ae o le a uma ona tatou talanoa ai lea i le uiga. Ona ou tepa ae lea ma ou iloa faauta o le tusi taai ua lele. Ua ia fai mai ia te au, o le a ea ua e iloa? Le talanoaga lea a le agelu a le Atua ia ma le perofeta o Sakaria, i totonu lava o le miti lea o lo o faia. Ona ou fai atu lea, ua ou iloa le tusi taai ua lele, o lona umi, o lona umi, o kupita e 20, o lona lau e 10 kupita ia. Ua fai mai ʻo ia ia te aʻu, a o le faafano lenei o le a alu atu i le fogaeleele uma lava, ia, po o le faamasinoga, po o le malaia lea, o le a aumai e le Atua e alu atu i le laueleele uma lava, ia, po o ona lava tagata i totonu o Ierusalema, totonu o ona tagata Israelu, auā e taitasi uma o e gaoi ma tafia o ia ai i lenei mea, matau mai le upu lea o le gaoi, a, gaoi. E pei o le tusi, e taitasi uma foi o e tautō ma tafia i ia ai lea mai ai le mea nei e pei o le tusi. E lua la mea taua na i ai, o le gaoi po o le tagata gaoi o le a faamasinoina po o le a sau i ai le tusi, tusi lele lea. Ae le gata foi lea, o tagata e tautō, e tautō fua i le suafa o le Atua. Fai mai o le a tafia ia ai le mea nei e pei ona taua i le tusi. Ia, e tusa ma le Tulafono o lo o i ai le tusi. Mai lea, ua fetalai mai Ieova au, te aumaia e oo atu lava o ia i le fale o le gaoi ma le fale o le ua tautō pepelo i lou igoa, e tumau ai i totonu o lona fale ma faaumatia ai ona laau ma ona maa. Alu sao lava le faamasinoga, alu sao lava le tusi taai lele lea i totonu o fale o ituaiga tagata ia e lua, o le tagata gaoi ma le tagata e tautō pepelo pe tautō fua i le suafa o le Atua. A, iloa la e Sakaria le tusi taai nei o lo o tusia ai i ona itu uma e lua ia le Tulafono a le Atua. Ae o lo o lele atu i luga o le laufanua uma, i luga o laufanua o Israelu. A o lenei faaaliga o lo o faatatau lea i le, o le faamasinoga a le Atua, o le a faia lea i tagata ua ola le faamaoni e tusa o lana upu po e tusa o lana Tulafono. O le faaaliga o lo o faatatau i le faamasinoga a le Atua, e oo atu i luga o lona nuu uma, ua le usitai i lana Tulafono. Sa iloa e Sakaria le tusi taai, o lo o lele i le ea, o lo o lele ifo le tusi taai, a o lo o fofola, e le o tapunia po o taataai, a o lo o maf, o lo o fofola lelei. Ae vaai atu e lua pito, e lua itu o le tusi taai, o le tusi tele lea, ma le matautia, o se tusi tele, o se tusi e matua e mafai ona faitau mamao atu ia mea o lo o tusia i le isi pito, ia ae faapena foi le isi pito. Ma o le vaega muamua o lo o tusia i le isi pito, o le vaega e faatatau lea i le tulaga o tagata gaoi po o tagata o lo o faapena ona o latou faia le mea nei o le gaoi. O lona uiga, o le Tulafono a le Atua e faatatau i le tagata, a o le tagata o lo o ia solia le poloaiga i le va o ia ma le isi tagata. A, o le gaoi e afaina ai le isi tagata. I mea ua gaoi e le tagata, lona uiga ua soli le Tulafono a le Atua. A o lea la o le a sau le faamasinoga a le Atua e faamasinoina ai ia ituaiga tagata faapea. Aisea? O lo o tusia i le isi pito le tulaga o le Tulafono e aafia ai ia tagata. O le isi itu o le tusi, o lo o tusia ai le malaia e oo atu i tagata e faia le tauto pepelo i le suafa o Ieova, ma ua latou tuumavaega i le Tulafono, ia po o le feagaiga ma le Atua, ma o lo o tusia ai lea i lea malaia i le isi itu o le Tusi Taai. Matau mai e lua itu o le Tusi Taai, e lua ituaiga Tulafono o lo o i ai. O nei mala i nei itu ituaiga tagata e lua, o le a ulu atu lana faamasinoga i totonu o latou aiga ma avatu le malaia i nei ituaiga tagata e lua. Ae se i o tatou vaavaai, po o le a le uiga tonu lava o vaega e lua o le Tusi Taai. O lo o faamalamalama mai i le tusi a Esoto o lona mataupu e 32 ma lo, a lona fuaiupu e 15, le aumaiga o le Tulafono a le Atua, o lo o tusia lea i papa maa pe a mafaufau i ai le Tulafono a le Atua na aumai i le tagata, no, iā, iā Mose, ina ia avatu e ola ai le tagata. E le pei la o le Tusi Taai lea e iloa e Sakaria, a o le papa maa na tusia i le aao lava o le Atua. E lua itu o le papa maa. O le isi pito, o lo o tusia ai Tulafono na o le fa lava Tulafono i le isi pito. Ma o Tulafono ia e faatatau i le Atua, i le va o le tagata ma le Atua. A pēnā foi la, e le pei ona maua mai ai i i le vaega lea o le o le a foi o le faaaliga, o se mea e faatatau i le va o le tagata ma le Atua, o le a? O le tautō pepelo i le Atua, o le mea e tau i le Atua. A o le isi vaega o le papa maa o le Tulafono lea na aumai e le Atua iā Mose i Poloaiga e 10, ua na o mea lava tau i le va o le tagata, o le mea e agasala ai le tagata i le isi tagata. E fa Tulafono tau i le Atua, ae ono Tulafono tau i le tagata, o le mea e faatatau i le tagata, aua e te gaoi, aua e te pepelo, e te pepelo i le isi tagata, e te manao fua i le ava a le isi tagata. A, Tulafono ia e aafia ai ia le va o oe ma le isi tagata. A o le isi pito, e faatatau lea i le Atua. Ia e alofa atu i le Alii lou Atua ma lou loto atoa. Aua e te fai ni atua ese i ou luma. Ia e tapuai ia te ia i le aso o le Sapati e tapuai ai ia te ia. Fa Tulafono e faatatau i le Atua. Pei e foliga mai, o lo o aumai ai foi se ata taua i le faaaliga lea, le taua tele o le tulaga o le finagalo o le Atua, auā foi a agasala le tagata, e te le o agasala na o le Atua, e te le o agasala foi na o le tagata, a o lo o e agasala uma i vaega uma e lua. E te agasala i le tagata, a o lea foi e te agasala i le va o oe ma le Atua. A e afaina foi la i le va o oe ma le Atua, o le a afaina le va o oe ma le isi tagata. O le uiga e i ai le aafiaga o vaega uma e lua. O le mea la lea lea e aumai i i i le faaaliga lea na faaali ia Sakaria, le taua tele i tagata o le Atua i o latou iloa lelei, e le gata ina ia faaeteete i latou i le va o i latou ma le Atua, ae vaai foi ia tagata o lo o latou mau faatasi. Mataulia o lea faatoa foi mai le tafeaga. Lea e manao le Atua ina ia faafou, faafelesi mea uma. Ua aumai ai le faaaliga lea i le, i le Tusi Taai lele o lo o alu ifo i luga o le ea. E alu ifo i luga o le ea, a o lo o mafola mai o lo o aumai ai o le finagalo lea o le Atua, afai ae le tausia e outou sa-Iuta, po o le nuu o le Atua, afai tou te le tausia vaega uma nei o le Tulafono, o le a alu atu le mala ia te outou. O le a alu atu le mala ia te outou. Ah. O le Tulafono a le Atua. O le a faamasinoina ai le tagata na te teteeina ma lē tausia le upu a le Atua. Ua le ola o ia i le upu a le Atua. E leai lava se eseesega ma o tatou taimi nei, ma o tatou aso o lo o tatou i ai. O le scroll, the flying scroll, o lea e ua alu ifo i le lalolagi uma ma luga o le fogaeleele, lea o lo o ola ai i tatou i le taimi lenei, o le upu a le Atua ua lele. E le o toe nofonofo le upu a le Atua i le taimi lenei, uso ma tuafafine, ua lele. It's flying. It's not crawling anymore. E le o toe kokolo le alu o le talalelei a le Atua. O lo ua lele le upu a le Atua. Ua masau ua alu. Vaai foi nei mea o tekonolosi. E le toe alo ai lava pe toe fai se sisio pe fai se fealoalofai a se tagata o le lalolagi lenei. Masalo e i ai ni nai pasene laitiiti o le lalolagi e le i soo i ai le lele a le talalelei po o le upu po o le Tusi Taai a le Atua. Ae uma ae le taimi e oo i le taimi e toe afio mai ai Iesu, talitonu ua fulfill le commission po o le faatonuga a le Atua i ona soo, lea e faaauau e le Ekalesia ma le Au Paia i le taimi nei, o le a ave le upu a le Atua, le talalelei ia faaoo atu i nuu uma ma atunuu ia aua ne i i ai se isi e le faitauina. Aisea? E iloa ai le, e le Tusi Taai lea, e lele, lona uiga, o la e matala, e leai se isi e le o mafai ona ono faitauina. Faapena foi le soifuaga lea e i ai tatou i le vaitaimi nei. Leai ma se tagata e le o faalogo i le upu a le Atua, se tagata Samoa, leai ma se tagata e le o faalogo i le upu a le Atua. Leai foi ma se tagata na te le o iloa le moni o le upu a le Atua. O le upu a le Atua e faamasinoina ai i tatou i se aso. O le tele o le tatou faalogo i le upu a le Atua i Aso Sa ma lea Aso Sa ma lea Aso Sa ma lea aso e te faalogo ai, so o se taimi e te faalogo ai i le upu a le Atua, e faamasinoina oe ma au e tusa o le tatou faalogo i le upu a le Atua. Alaga foi i ai le verse i totonu o le upu a le Atua, le Afioga Paia a le Atua. E faamasinoina i tatou, we will be judged according to the word that we heard. E tusa ma le upu a le Atua ua tatou faalogo i ai. O le tele la o lau faalogo ae te le usitai. O le tele o lau faalogo i le upu po o le talalelei a Iesu Keriso, le upu lea, Tusi Paia. O le tele o le tatou faalogo e tatou te tetee i le upu a le Atua, tele foi lena o lou malaia i le aso o lou faamasinoga. Aisea? Fai mai e alu atu lava i totonu o lou fale ma fai ai lana faamasinoga. Faapena le upu a le Atua. E alu atu sao lava le faamasinoga a le Atua ia te oe i le taimi e te tulai ai i luma o le Atua e faamasino mea uma lava, aemaise o lana talalelei na faalogo i ai le tagata Samoa ae tetee ma tafao lona olaga, e le popole i ai, e le kea i ai. Toa Salamoa lava le isi Samoa ina ua oo mai puapuaga, toe tautapatapa atu i le talalelei a ua tuai ua le mafai ona ia toe faia se galuega mo le Atua. Aisea? Ua alu le wheelchair. Ua puapuaga, ua mafatia, ua pai ai le faamasinoga a le Atua. Ae faafetai pe a mau se ola ia i tatou pe a oo mai le tumutumu aao o le Atua e pai mai lana faamasinoga ia i tatou i lona toasa, talu ai lo tatou tetee i lana upu o lo o tatou faalogo i ai. O le tele foi o kerisiano e fiafia e o i le lotu, a o le tetee ia i le upu, tetee ia i faifeau, tetee ia i le alu o le talalelei, e toe tetee lava le lafu mamoe ia i le latou faifeau. O le mea lena e tau o le disrespect, o le le faaaloalo i le auauna a le Atua. Faamasino, aua o isi tagata o le matua faamasino lava. Faamasino, faamasino le auauna a le Atua. Ia tuu pea i le Atua ia e fai le faamasinoga a le Atua. A o le upu, o le upu a le Atua la ua lele ae. Faalogo le upu a le Atua ua lele ifo le upu. Vaai le mea la e fai mai ai. Po o se mea e faatatau ia te oe ma le isi uso tagata, po o se mea e faatatau i le gaoi, po o se mea e faatatau i lau tapuaiga i le va o oe ma le Atua, ma lou tautau o le suafa o le Atua. Aua e tautau le suafa o le Atua, le uiga o le taimi o le tapuaiga. Ma taulia foi la Israel, e le soona taua e Israelu le suafa o le Atua. E le soona fa, e le soona alu atu le suafa o le Atua. E pei o se mea foi lele e matua matuia, it's a blasphemy, o se mea e pei e ua ula le suafa o le Atua pe a soona tau le suafa o le Atua. A, i le tu ma le talitonuga o tagata Israel, le taua o lo latou Atua, aisea? O le Atua e tapuai ai tagata Israel. Aso poga la Israel. E pei lava o le toatele o tagata kerisiano i nei vaitaimi. Goga mimita i lo latou Atua. Goga fai mai o le Atua o le latou Atua e matautia. Goga fai mai e le soona taua le suafa o le Atua. Ae o ifo iā Paala. Ae o ifo iā Asaira. Ae o ifo i isi tupua. Mea ka o le mulilua faaleagaga, spiritual adultery. Pe ngā uma le mea lea e tupu i taimi nei i totonu o ekalesia. Lau tautala atu i ekalesia le tino atoa o Keriso. E oo foi i si a matou ekalesia, vaai ae i lau ekalesia, vaai ae tatou, fai e oe lau faamasinoga. O le a le mea lea e tupu? Ua tele le tatou mimita i le Atua, tele le tatou faaneenee i le Atua. Ae silasila le Atua i le ogatotonu galemu o le olaga tapuai o le tagata, o le matua pepelo lava. O le matua le faamaoni lava. O le matua faafoliga lava. Mea la lea lea fai mai e lele ifo le tusi taai lea. E oo atu lava i totonu o lou fale. E mafai ona talanoa i totonu o lou aiga, e mafai ona sau, e mafai ona talanoa i totonu o le fale, o le sau o le faamasinoga i totonu o lou loto, totonu o oe. Sau e saveu ma sau e, e examine, sau e suesue mea uma i totonu o tatou olaga. Po o moni lau tautau o le suafa o le Atua. Pe na ona e blasphemy, pe na ona e tautaua, a o le mamao. Pe na ona e tapuai i le Atua, a o le mamao ia o tatou olaga. Tatou, e le na o oe, tatou, a o le mamao ia o tatou olaga ma le Atua. Mamao. O se lui, o se challenge lea mo tatou. Vaai lo tatou soifua faaleagaga. Vaai le va o oe ma le isi uso. Le isi uso tagata. A. E aua e fai mai le aoaoga a le aposetolo o Iakopo. A, Iakopo, a. Na fai mai Iakopo. E fai mai e te alofa i le Atua ae ita i lou uso a tagata. Fai mai o le pepelo lava lena. Loiga e either side, o itu uma e lua. Taua le Atua, ae fai mai foi le Atua. Taua ma le tagata ga lua te mau faatasi. Ma lou next door neighbor, ma lou neighbor. Tagata ga lua te lotu faatasi. Tagata ga lua te aai faatasi. Tagata o lou aiga. Tagata o nae tou te mau faatasi, faataua. Ia tagata o le society, tagata o le community, tagata o lo outou mau faatasi. A, ia taua ia te oe. Mea uma ia e lua. So e ese le taua tele foi lele pe a tatou vaavaai ai i le taua o lenei foi taua o le mea lea tatou te talanoa ai. A, aua e foi lele e aumai ai tatou se lui tau mo tatou. O tatou iloa le mea lenei o le agasala uso matua fafine e pei ona ou fai atu ai. E le gata e agasala i le Atua, ae agasala foi i le va ma le isi tagata. O le tele o le leaga ma le mataga o lenei lalolagi e mafua ona o le agasala i le va ma le Atua, ae faapea foi le va ma le isi tagata. O le mea foi lea na mafua ai ona ave e le Atua ona tagata e faatafea ona o le tele o le agasala i le va ma isi, le va o tagata ma isi tagata. Ae sa onosai ma faapalepale pea le agalelei o le Atua ma lona alofa i nei tagata i se taimi umi, o le umi o le onosai o le Atua. A, ae ua avea le onosai o le Atua ma mea ua atili ai le faateleina o le mumu faaafi o le leaga o le agasala o tagata i le va o i latou ma isi lava tagata, aemaise o le va o i latou ma le Atua i le mea e tau o le idolatry, o le ifo i tupua. E ifo i tupua, e pisa o le latou Atua, ae o ifo i isi tupua. Umi le taimi na onosai ai le Atua. Pe a e mafaufau i le taimi na vaelua ai le nuu e Ierepoamo ma Rehoboamo i le tausaga e 931 BC, na na vaelua ai. Na amata mai i ina na onosai le Atua. Na onosai mai lava le Atua i le faaletonu o latou tama o Solomona i ana amioga. Ae oo mai i lona atalii ma lana taitaiau, o vaelua le Malo o Isaraelu. Alu le isi alii o Ieropoamo ma ave le pito i luga, fai le malo i luga. Ave e Rehoboamo ia Sauta, fai le malo pito i lalo. Na amata mai ai i ona onosai le Atua i amioga a tupu ma amioga a le aufaitaulaga i le leaga, matautia le leaga o tupu. Pe mafaufau i ai. E mafaufau i le 931 e oo i le 605 BC i le taimi na ave ai le tafeaga i Papelonia. 326 tausaga le onosai o le Atua. Afai foi la tatou, tatou soso atu i le taimi na ave ai le tafeaga o le Malo pito i luga, i le 722 BC, aua na muamua ave le pito i luga e Asuria. Ave foi la tatou te mafaufau i lena va, i le va mai ia Rehoboamo ma, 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 ma Rehoboamo, e oo mai i le taimi na ave ai le tafeaga i le Malo pito i luga e Asuria, i le 722 BC, e 210 tausaga le va. A o Sautaga mulimuli ave le tafeaga, onosai te isi le Atua i le isi 100+ tausaga, 326 tausaga le onosai o le Atua i le leaga o augatupu, leaga le aufaitaulaga. Laiti lava tupu na amio lelei, faataitaiga o Usia, o Iosia, nai, nai, nai tupu e toalaiti, nei faia le amio o tua i luma o le Atua. A o le tele o tupu, taukia le amio leaga. A, vai la i ai le, i le faamasinoga a le Atua. Sao alo le Atua, ave le isi vaega piko i luga, ave le isi vaega piko i lalo, le toasa o le Atua. A o faia pea le nuu o le Atua nei amio leaga ma le tetee i le Atua. Ae sa silasila lava le Atua i se taimi i le lumanai o le a ia faalele mai ai ia lana, ia lana faamasinoga. E fai ai le faamasinoga, lana tulafono, savali le Atua i ana upu, auā e le o ia se tagata, o ia o le Atua, o le faamasino amiotonu. Ave le isi vaega i luga e sasa mai ai, ave le isi vaega i lalo e Papelonia e sasa mai ai, le faamasinoga lea a le Atua. A, a o lenei foi la valoaga, pe ala ona ou fai atu, e i ai lona taua agai i le lumanai. E i ai se taimi i le lumanai, o le perofetaga lea mai le tusi a Sakaria, e i ai se mea taua e vaavaai agai i le lumanai. I le oo mai o le Mesia ma lona Malo i le lumanai, e aveese e Iesu Keriso le amio leaga ma le agasala i luga o le fogaeleele lenei. E aveese Papelonia ma lana amio leaga. Ah, o lo o vaai agai i lumanai i le oo mai o le Mesia, nofo tupu i luga o le fogaeleele Iesu, ma ia aveeseina le agasala e le gata e aveese mai le agasala le, le amio leaga i luga o le fogaeleele, ae faapea foi ona ia faamamaina Isaraelu ma liliu Isaraelu i le Salamo ma le faatuatua ma liliu iā Iesu ma, ma oo atu ai i lona Malo, nonofo faatasi ai Iesu ma lona nuu faatasi e manu ese o le a saofaga i le Malo o le Atua. Ua leai se agasala, ua mamā mea uma. Aisea ua uma ona fai e le Atua le faamasinoga. Le vaavaai atu agai i le lumanai i le faamasinoga, e lelelele ai lava foi le, lea e lele le scroll. Ae oo i le taimi i le lumanai ia Israelu, e i ai le 7 tausaga lea e vaavaai i le lumanai e matua lele ae, e lele sao ai lava le scroll le, le a foi le Tusi Taai lea ma faia, ma faia le faamasinoga i tagata o le Atua, ae aafia atu ai ma le lalolagi atoa i taimi o puapuaga mamafa e aveese ai e le Atua le amio leaga pe a uma ia taimi, aveese ai le Malo o Papelonia e pei ona i ai i le Tusi a Faaaliga lona mataupu e 17 ma le 18, o le a paʻū Papelonia uiga aveese le amio leaga mai le lalolagi, faamamā mea uma fai mai o le a sau le lagi fou ma le lalolagi fou. Mamā mea uma, o le valoaga lena mo le Mesia i le lumanai. Sauni ma tapena atu mo le lumanai, o le a faamamā ai mea uma. Finagalo le Atua i i i le scroll lea ua lele mai, a o le i sauni e ulufale i totonu o le malumalu lea la a uma ona fai e Serupapelu le malumalu. E finagalo le Atua, faamamā uma le leaga ma le gasu ma le amio leaga. Fai le faamasinoga, aveese mea uma, lea ua uma ona fue mai nuu ese ua mai, tapena, sauni, aveese le amio leaga, aveese le ifo i tupua, aveese le le agasala i le va o le isi, aemaise le va o tagata, o le tagata lava ia ma le Atua. Ae sauni o lea la a o i totonu, la a toe aumai le mamalu o le Atua i totonu o, o, o Ierusalema, e ala lea i le malumalu lea na faia e Serupapelu lea, o le a uma ona fai. Na oo mai laia lea i le isi vaega o le miti, o le vaega o le miti o lo o faatatau i le isi part o le miti, o, I mean o le, o le faaaliga lea na iloa e, e, e Sakaria, o lo o faatatau i se fafine o lo o i totonu o le efa, po o le ato. A o lea i le fuaiupu e 5 e oo i le 11 ia se faitauga e faapea, Ua alu ane foi le agelu na matou tala, ua fai mai ʻo ia iā te au, Ia e tepa i luga, ma e vaai po o le a lena o lo o alu atu. Ona ou fai atu lea, o le a lena? Ua fai mai ʻo ia, o le efa. Tau mai le upu lea o le efa. Ia, po o le ato foi, o le efa lena o lo o alu atu, ua fai mai foi ʻo ia, o lona tino mai lenei i le nuu uma. Faauta foi, o le taleni o pulu ua siitia, o le fafine foi lenei o lo o nofo i totonu o le efa. Ua ia fai mai foi, o le amio leaga lenei, ona ia lafo tuina lea o ia i totonu o le efa, ma na lafo le fua pulu i le gutu o le efa. Fuaiupu 9, Ua ou tepa foi i luga ona ou iloa faauta o le fafine e toalua, fafine e toalua na o atu. Ua i ai foi le matagi i o la apaau, auā sa ia te i laua o apaau, pei o apaau o le kasita. Ua la siitia le efa, po o le ato lea, i le va o le lalolagi ma le lagi. Fuaiupu 10, Ona fai, ona ou fai atu lea i le agelu na ma tautala, Po o afea, a po o fea la te ave i ai le efa? A, le ua fesili ia Sakaria i le agelu, Po o fea la la ave i ai le ato la i ai le fafine i totonu? A la ua toe tapuni lelei. Fea la ave i ai? Mai le 11. Ona fai mai ai lea o ia, po o le agelu lea ia Sakaria. O le a aveina ia fai se fale mona ia po o se malumalu, le upu fale o le malumalu, i le nuu o Senara, Senara o le isi upu lea mo Papelonia, e faatu ai ma faamau ai i lona lava taele, ia pe tuu i le faavae o le fale le ato lea, e le toe migoi, o le a tuu ai i ina i le faavae o le fale, le fale fou po o le malumalu fou lea o le a fai. A. O le, o le ata atoa o le mea lea na tatou talanoa i ai, aua matou o le miti, ae o lo o aumai ai ni faaupuga e tatou te fetagofi e saili po o le a le uiga. A o le uiga lea, o le autū o le vaega lea po o le vaega lea o le miti, o le vaega lona fitu lea o le miti, o le aveeseina e le Atua o le amio leaga mai ona tagata, a o le i ulufale i le malumalu ua uma ona toe saunia e sau i ai lona mamalu. O le aveeseina e le Atua o le amio leaga a o le i ulufale ona tagata i totonu o le malumalu. Ia, mo lou silafia, o lau lauga lea na ou lauga ai ananafi i si a matou Ekalesia. E le mafai lava ona alu i se isi mea o le Tusi Paia e fai se lauga aua o lea e faamanuia ai foi lota loto i le mea o lea ta te suesue ma te talanoa ai. So I'm parking here at the book of Zechariah. So I'm doing it as a series in our own church and preaching and foi in portion po o vaega ia o le o miti e valu, ia o lo o faapena ona faaaogaina e folafola ma aoao foi si a matou aiga lotu i lenei vaitaimi. I lana ua talanoa ai, ae aumai le oka le matautia o le feau lea aumai i mo tatou le Ekalesia. Mataulia o le e talanoa i le ato. O le efa, a o le ato, tai pei se ato pulu, pei o se mea foi lele o ato e, o le ato la lea o le efa, o le ato e faapitoa e ave ai le lapisi. A, e ave ai le lapisi faatatau e tiai ai le lapisi i tagata Iutaia. Ae i ai foi ma le tapuni o le ato, na e taua o le taleni o pulu, o le mea e tapuni ai le ato lea. Ae fai mai sa tatala e le agelu le tapuni ma faaali, faaali atu iā Sakaria, o lo o i ai le fafine o lo o i ai i totonu o le ato. E mataulia la lea na ou faitaua, e taumatala atu le tapuni i luga, ae taupuga i fafo le fafine. E tau, e taumatala atu, e tau, taumatala laitiiti lava e le agelu le tapuni, ae taupuga i fafo le fafine. A, e toe faapalasi loa lea e le agelu o le, o le ufufi. Leai, aua ke, aua ke sola, nofo i ina. A o le fafine, taulia o le miti e le o se mea moi a o le, o le ata atoa pe kai pei se tifaga a, a o le ata e aumai ai se feau, tai pei o se faataoto e aumai se feau mo, mo tatou e aoga ia i tatou. Faalogo foi, faauta foi, o le taleni o pulu, fai mai ua siitia, lona uiga e tau sii ae, fai mai, o le fafine foi lenei o lo o nofo i totonu o le efa. Na e nofo i koga o le ato le fafine. Fai mai, ua fai mai foi, o le amio leaga lenei. O le a le fafine lea? O le amio leaga. So this woman represent wickedness. Ah, o le amio leaga. Fai mai, o le amio leaga lenei. Fai mai, ona ia lafo tuina lea o ia i totonu o le efa. Loiga e kaupunga mai fafo le fafine, ae toe oomi i lalo ma toe kapugi. Te iloa le agelu a le Atua lea na faia. Fai mai ua toe palasi ai le pulu lea ma toe tapuni. E le o faatagana, e le o faatagaina e le Atua ona faasola le amio leaga. A, le tautala i le fafine. Fai mai ona ia lafo tuuina lea o ia, o ai? Le fafine. I totonu o le efa, ma na lafo le fua pulu, ia po o le tapuni, i le gutu o le efa. A, a la tatou talatalanoa laitiiti la po o le a le uiga o le o le a foi. O le fafine o lo o i totonu o le o le mea lea o le a, o le mea, matau lea o le mea lea. Ae pei foi lele o se mea e fua ai ia mo mea o mo mea o, o, o le falaomata, fua ai mea ai, ae uma tatou talanoa ai. Le, le ato lea, o uiga tai pei o se ato e foi lele e fai, ae i ai ni ona, ae malu lelei, e, e fua ai mo mea o meaai, aemaise lava le saito, le falaomata e maua mai le saito. Ae sa taumafai e oso ese le, le amioleaga mai totonu, ae toe lafo tuina i lalo ngai le fuaiupu e 8. Fai mai, o le ata o le fafine i totonu o le ato, o le ata o le amioleaga a le Malo sa Iuta po o tagata o le Atua. A. E tatau ona ave e tiaʻi mamao. Tatau ona ave e tiaʻi mamao. Lea faatoa foi mai Papelonia. A o lea finagalo le Atua, koe o mai ana agent, koe o mai ana, ana, ana faifeau ia po o ana auauna ia. Tatou te le mailoa po o ai ia agelu po o le a le faatusaina o agelu. E fai mai, e i ai fafine e toalua, na omai ave, ave le ato. Ae ave i fea? Koe faafoi lelei ia i Papelonia e tiaʻi ai. A, o le ata o le amio leaga o le Malo sa Iuta. Ae manaomia le ave le latou ae le i ulu i totonu o le malumalu, ave le amio leaga e tiaʻi mamao. A, taua foi o le feau na e aumai i totonu i ina. O lea, o lea la uma ona fai e Serubabelu le falesa, le malumalu. Ae le finagalo le Atua e o i ai ona tagata ia faapaiaina, ona o ai lea i totonu o le malumalu lea. O ai lea e faatino le latou tapuaiga ma le latou ifoga ia te ia i le faa ma a ua faamamaina uma ua aveese ia le amioleaga. Ia, o le a le manaia o le manaia o le, o le a le matagofie o le manaia o le iila o le falesa ae o i ai tagata eleelea ma tagata amioleaga e lolotu ai. A, se lui foi lea mo tatou. Le a le aoga o le tele o le falesa ma le manaia o le feilafi o le falesa, ae o i tagata e faaoleole le latou tapuai i le Atua. O le, o le atugalu lea o le finagalo o le Atua. Lea ua uma ona sasa, lea ua uma ona, la iloa lea le Atua la e omai ma latou avega, la e omai ma le amioleaga. E pei o le miti lea na tatou talanoa ai talu ai nei, le alu ifo a le, a le scroll po o le Tusi Taai manao e faamama mea uma, faalogo i ai i le talalelei, le faalogo i le upu lea ma faamama ia o latou olaga. Usitai i ai e manuia ai ona le oo atu lea o le malaia ia i latou. Lea foi ua toe aliali mai i le taua o le finagalo o le Atua, a o le i ulufale i totonu o le falesa, a o le i ulufale i totonu o le malumalu lea o le a toe sau i ai lona mamalu. Aua ne i o ma latou amioga eleelea ma o latou olaga tuai. They're gonna enter into the presence of God now. Empty their filthiness. Aveese le latou amioleaga. Faamama. Purify them. Faamama uma i latou ae le i ulu i totonu. Se aka manaia lea mo tatou le Ekalesia. Manaia mo mea o le ulufale o tagata i totonu o le malumalu. Ae manaia lava le, e leai se mea o i ai le matagofie o malumalu. O le mea e naunau uma tagata Samoa e fai le malumalu ia manaia. Aua ai foi leaga e tau ai le suafa o le Atua. Fai faamanaia le malumalu o le Atua. Ae a manaia le malumalu, ae matua oki olaga o tagata ia o e tapuai ai. E silasila mai lava le Atua e pei lava o lana silasila i ona tagata i vaitaimi ia. E omai ma le faaoleole, e omai e tauto mai lona igoa ae pepelo. E le moni le latou loto tapuai ia te ia. A, aveese le amioleaga mai totonu o lona nuu, po o le laueleele foi o Isaraelu, ma lafo ina i tua, aua ne i toe iloa. Na iu le fafine lenei i Papelonia o se nofoaga sa saunia mo ia. Ua fai ai foi ia le fale, lea fai mai o le fale ae vaai ai suesue i ai i le upu na o le fale o la e tautala i le malumalu i totonu o, o Senara. I totonu o Senara o le isi upu lena e faatatau i Papelonia. E uma ona avatu lea o se faamaoniga i verse, i le verse e faamaonia ai le vaega lea. A o le malumalu o lo o i totonu o Ierusalema, ua tatau ona aveese mai ai le amio leaga, aveese mai totonu le aai, ae tuuina atu i se nofoaga e mamao aua ne i toe oo i ai tagata o le Atua. Toe faafoi lava le amio leaga ma le agasala i Papelonia i le nofoaga e tatau ona i ai. Ae nonofo tagata o le Atua i totonu o Ierusalema, o le mea e faapaiaina ai latou. O le a aveina e fai se fale mo le amio leaga. Mataulia o le igoa o le fafine lea, po o le igoa o le, o le, o le fafine lea i totonu, o amio leaga, wickedness. Le igoa lena o le fafine lea i totonu i i. A o fea o le a ave i ai? E ave e fai se temple i totonu o Papelonia, i le mea sa muamua fai ai e le tagata ia le mea ta'u o le olo. O le olo i Paperu, o le temple, e tapua'i i ai tagata muamua na faia le mea ta'u o le tete'e i le Atua. O Senara, o lo o maua i le Kenese 11, faapea, muamua na muamua maua i le Kenese 10, fuaiupu 10. A o lo o toe maua i le mataupu e 11, ma o se laueleele sa amata ona fauina ai ia le olo lea i Paperu. Fuaiupu e 2 o le Kenese 11 o le iu faapea, Ua oo foi ina latou omai i sasae, ona maua lea e i latou o le fanua laugatasi i le nuu o Senara. So it's in Babel, o totonu o Papelu, mataulia la Papelu, o Papelonia lava lena i taimi o le nuu o le Atua. A o le fuaiupu e 4, sa faia lea olo o se mea e fai ma vaaiga o tapuaiga. Le fuaiupu e 4 o le mataupu e 11 o le Tusi o Kenesi. Sa latou faia le mea lea, o se, this is like a temple. E pei o se olo o le mea e tapuai ai ma fai mo latou e iloa ai latou. It is for their sake, for their name, for their reputation. Tatou faia, mai tatou faia se olo mo i tatou, se mea e iloa ai tatou. O se vaaiga lea o tapuaiga i le amataga. O se mea na faia e faamaonia ai lo latou, faailoa ai o i latou la e i ai lo latou malosi, their power. E mafai ona latou faia e so o se mea le faamaualuga o Nimarota ma tagata Papelu na i ai i le amataga. O se mea foi sa faamanatu ai i latou, ia lo latou avanoa maualuga e paia. It's a divine privilege for them. Faailoa ai lo latou mimita e mafai o lo latou mana aemaise o latou Atua o lo o faatuatua i ai. E mafai ona latou faia so o se mea. Le ua le mea lea na ala ai ona latou taumafai mai e fesoasoani mai o latou Atua ma mea o lo o latou tapuai ai. E fai le olo lea, ia tau i le mea la e i ai le Atua i le lagi, e tau i le lagi, le agaga faamaualuga. Taulia e, o nei mea uma, ma o le agaga lava faa-Papelonia, uso ma tuafafine, o se agaga o le faamaualuga, o se agaga o le tetee, o se agaga o le manatu faapito. So Babylon is all about arrogance, of human self-interest and pride. O le mea e manao ia iloa ai ma tautaua ai o ia. Le agaga faa-Papelonia lea. Aua lea tatou te talanoaina ia Papelonia, ona o le upu lea Senara lea e fai mai, o lea ua ave i ai ia le a? Ave i ai le amioleaga lea. Lona uiga, toe faafoi lava le amioleaga i le mea na mafua mai ai o Papelonia. Aisea? E ala na mafua mai Papelonia, o i ina na muamua lava i ai se mea e tau o se faapotopotoga o tagata ua tetee atu i le Atua ma tapuai i se isi mea, se isi mea e ese mai i le Atua. O le ata atoa lena. O le mafutaga muamua lena po o se faapotopotoga o tagata, ua le taape, a ua faapotopoto. Fai mai tatou faatasitasi mai pe a faitau nei i le mataupu lena 11 fuaiupu 3, 4, fai mai tatou faatasi mai o latou faia le pulu o mea, ua manaia mea latou te faia. Faia, gausia e latou le uamea ma le tele o mea amino mea o latou mea ua nofo ma fai o latou lima. Ua oo i le faamaualuga fai mai, se i omaia se i o tatou faia se olo e tau ai tatou, se mea e iloa ai tatou. Nofo loa ma fai le mea lea. But that's a symbol of a temple. A lea la e fai mai ia le Atua, ave le efa lea, po o le ato lea e i ai le amioleaga, ave e toe fai sona malumalu po o sona fale i totonu o Papelonia po o Senara. Ona ave loa lea o le ato lea, e le gata e le faapea na ona avatu faataatia i totonu, avatu ave lea i le ogatotonu na le mua, a na e fai mai ai, na e fai mai le faaiuga o le fuaiupu lea 11, fai mai i le nuu o Senara ma faatu ai ma faamau ai i lona lava taele, lona uiga o le faavae. Mai fai se fale, fai se malumalu, lona uiga, tai pei o se ata o se tupua, o le a ave e nofo ai i ina i lona nofoalii, tuu ai i ina le amio leaga, tuu ai i ina, a o le ata atoa o nei mea, uso matua fafine, o le ata lea o Papelonia. E le gata la o taimi ia, a o le taua ia o le igoa lea Papelonia i le taimi lenei, leaga la i le tusi o Faaaliga. Manatua foi o Papelonia o se igoa o lo o faaaogaina i le lalolagi i le taimi lenei mo mea e tau o le world system po o ana pulega faale-Malo matautia e fai i le faamaualuga, fai i le tulaga faapaupau, fai i le tulaga tetee i le Atua. A vaavaai ai i le tele o Malo i le lalolagi i lenei vaitaimi, sa le laiti lava nai Malo o la e talitonu i le Atua, e i ai se Atua. A o le tele o Malo e oo i taitai, e oo i Peresetene, e oo i mea o a foi o Palemia, e oo i mea tau taitai le leader, i mea o leaders, e matua tetee lava i le Atua. Le agaga faa-Papelonia lea, o le ata o le taimi lea. O uiga o le valoaga lea, e i ai lona taua agai i le taimi lenei. Aisea? A vaai i le tusi a Faaaliga, o lona mataupu e 17, o lo o taua ai se fafine, o le fafine na e fai ma faatusa o faiga faalelalolagi o lo o i ai i le taimi lenei. O lo o faaigoa mai ai o le fafine talitane, na i ai le fuaiupu muamua o le mataupu 17 o le tusi a Faaaliga. O le fafine talitane. A. Ae faamata e i ai se fesootaiga. O le pei e foliga mai e i ai se fesootaiga o le fafine lea i le miti a Sakaria, Sakaria, ma le miti na iloa e Ioane i le motu o Patamo o le tusi a Faaaliga lea tatou te talanoa i le mataupu e 17. Foliga mai o le fafine i le faaaliga a Sakaria, sa loka ai lava seia oo i ona po o aso e gata ai lea tatou te i ai. Ona sau loa lea i fafo, ma tietie ai loa o ia i le fafine talitane. O ai le fafine talitane? Papelonia. Papelonia. Tietie ai loa le fafine talitane le amio leaga. Ae vaai i le tusi o le mataupu e 17 ma le 18. Ona i fai mai o lo o tietie le hoa po o le fafine talitane i le a? I le patua o le kalako. Na e tietie ai, a o le ata foi o le kalako, o le ata lena o le, foi lele o le, o le system faasatani po o le system faalelalolagi lea e influence ai le lalolagi i le taimi lenei ma tagata pulea malo ma mea uma faapena. O lona uiga e te vaai i le taimi lenei uso matua fafine, te le o tau fai e faafefe atu ia oe pe fai ni tala faatupu leai, ae vaavaai i ai i le system o le lalolagi i le taimi lenei, o le ata tonu lava lea o Papelonia, e o lua mea lua, o le pulega faa le Malo, a, pulega faa polokiki, ae fuifuilua ma le faalelotu, mo mea o le religion system. E o faatasi lava mea ia e lua, aisea? Leaga o lea tatou te le i manino lelei i le taimi lenei, a o lea lava ua atagia mai le tulaga le foliga mai, e agaigai agai i le lumanai, o le a aliali ai, e tutū faatasi lava e le political side o le faigamalo o Papelonia, ae i ai foi ma le itu faaleagaga. Aisea? Leaga e lua manufeai ia e tau mai le Tusi a Faaaliga. O le manufeai e sau mai le sami, loiga, o le political side na e sau mai le mea e tumutumu ma faapotopoto ai le malosi o le lalolagi i mea o lo o i ai tagata. A o le isi manufeai e sau o ia mai le laueleele, a o lo o faatatau ia le manufeai muamua lea e sau mai le sami i le antikeriso. A e faatatau ia le isi manufeai lea fai mai e tu i le a foi laueleele, o lo o gae manino mai lava i le i le a foi le tusi a Faaaliga o Mataupu e 13, fai mai o ia lea o le perofeta pepelo, the false prophet. Lona uiga o le itu faaleagaga ma le itu faaletino, le itu faaleagaga ma le itu faapolokiki, faalelalolagi, pulega, le build, le mea o le worldly system, le one world government, po o le Malo auau faatasi i le mea o lo o fauina agai i le taimi o le faailoa ai e le Atua ana fuafuaga e uiga i le moni ma le faamaoni o valoaga a perofeta nei o le feagaiga tuai, e i ai o latou fesootaiga manino lava ma le toe talatalaina mai o le Tusi a Faaaliga i lona feagaiga fou, e iloa ai o le tele o nei mea o lo o i ai lona valoiaina o mea e oo mai i le lumanai. A, foliga mai la e pei ona ou tau, sa alokaina le amio leaga seia oo i aso e gata ai ona sau loa lea i fafo, tietie i luga o faigamalo ma faigalotu i ona po nei, ia malualu ai lava ma fatufatu ai lava, seia oo lava ina masua lana ipu, le ipu o le toasa o le Atua, ona o le amio leaga lea. Ma faaumatia, o le faaaliga 18 na e sau ai faalua pe faatolu le faaupuga lea, ua pau Papelonia, ua pau Papelonia. Aisea? O le a faatoilaloina i Keriso Iesu le malosi lea o faigamalo, o le a tetee atu i le Atua, aemaise lo latou taumafai e faaumatia ia le nuu o le Atua o Isaraelu. Loiga la e pei ona ou taua, ia, Senara o le igoa o Papelonia, loiga o Malo o le lalolagi, o le fale, lua mea na e tau mai ai e le fuaiupu lava na e tasi o Senara, loiga e faatatau agai i le system faa-Papelonia, ae le gata i lea, fai mai o le fale, faia le fale mo le ato lea, po o le efa lea, le a le mea na e tau mai le fale, o le temple o faigalotu, o le itu tau faigalotu, e vaavaalua lava ma faigamalo amio leaga. Lea ua tatou vaavaai ua mafiafia i le lalolagi. A tatou vaavaai ai la i nei faaaliga e lua, e iloa ai, o mea o lo o tapuai i ai le lalolagi uso ma tuafafine. E matuai leai lava ma sona avanoa i totonu o laueleele o Sauta. Tuu i se isi faaupuga, o le faamaualuga o le saili fia pule ma le greed o le manao tele, e leai ma sona avanoa i totonu o mea o le Malo o le Atua. O le finagalo lea o le Atua, aua ne i, aua ne i iloa mea ia i totonu o Ierusalema, pe a tatou vaavaai i taimi ia o Sauta. Aua, ave tiai, a toe faafoi lava mea na a Papelonia, ave i Papelonia, leaga e i ai le taimi ou te deal ai ma Papelonia. A o outou Ierusalema, a o outou le au paia, a o outou ou tagata, a o outou le Ekalesia, ia ola i se olaga mamā mo au. Sauni e ulufale i totonu o le temple lea. Aisea? O le ata o le temple lea o le a o i ai le vaega lea. O le ata tonu foi lea o le sauni o le nuu o le Atua ma tagata uma o le a ulufale i totonu o le temple lea e tatou taua soo, o le Malo Keriso i le meleniuma i le 1000 tausaga. La afio mai ai Iesu o ia o le tupu, o ia o le tupu o le Malo lea. A o le Malo e le manaomia e leai se isi e ulufale i ai ma se mea eleelea. Na o i latou uma o le a mamā ma faapaiaina, ma aoga i ai le talalelei a Keriso i le taimi lenei e ola mamā, ola faapaiaina, ola usitai i le upu o le Afioga Paia a le Atua. Pau ia o tagata e ulufale i totonu o le glory o le mamalu o le Atua. Le augani lea a le Atua mo le nuu o Sauta. Aua ne i outou toe o e fai tou faiga taulaga, aua ne i outou o e toe fai ni tapuaiga, aua ne i outou o e toe tautau mai lou igoa i le malumalu fou lea na fai e Serupapelu, pe afai tou te faalotolotolua, pe afai o lo o outou ola pea i le olaga le mamā ma le olaga agasala. Aisea? Ou te faia lava le faamasinoga, e alu atu lava le Tusi Taailele, alu atu i totonu o lou fale, pigi ai oe pe afai e te faapena. Aisea? Leaga o le Atua, o le Atua e mamā, o ia o le Atua, e le o se tagata e talapelo ai. O le Atua e fai mea, fai mea moni, e fai mea, is a true God. He is a God that never fail on his promises. Mea e fai mai ai le Atua, o le mea e folafola e le Atua, e fai e le Atua mea uma. O se isi la mea e uiga i le efa lea, o le efa o le ato, le isi lea mea taua ou te manao talatalanoa ai. Ia, lea la uma le tatou taimi, o le a tatou talanoa i mea e lua. Ia, o le a leai se mea o i ai se i faauma le isi pe afai e tatou te le oo atu i ai i le mea lona valu, i le vaega lona valu o le miti. O le isi mea e taua tele i le efa lea, o le efa lea o se ato e fuaina ai ia le mea o le falaoamata lea na ou taua muamua, ma isi ituaiga saito. E 5 kalone le mamafa, A tuu la i le itu lita, lona uiga pe a ma se mea o le 18 i le 20 lita o le mamafa. Lona uiga o le ato e foi lele e tuu i luga o le fua na fua ai laia lea. E lua ni mafuaaga e fua ai e tagata Iuteia latou te faaaogaina ai ia le mea lea o le fua e faaaoga ai ato ia. A, o le falaoa e faaaogaina ai le efa. Muamua, o le mea e tau o le trading mo le fefaatauaiga. A sau le tagata e faatau i le tagata e fai lana pisinisi, e fua i le, i le fua, ae i ai ato ia e fua ai le, ia le mamafa o le tau e tatau sao lava e tatau ona ave i le tagata. O le, o le uiga e fua ai le mea e tau o le fefaatauaiga i le ato lea. Lua, e faatatau lea i le tulaga o togiola o le agasala a le tagata, e fai ai taulaga o le agasala, agasala, agasala a le tagata i le va o ia ma le Atua i mea tau tapuaiga. A, matau mai mea ia e lua. E fua le falaoamata mo isi tagata e fia faatauina le falaoamata. E maua e le tagata le falaoamata, ae maua e oe le tupe. Aisea? Sau se tagata e faatau, e tago lea e fua. E mafai ona e fai mamago. E mafai ona e, na e faia ai se mea piopio i ina. Ona foliga mai e faatumu le falaoamata. A o la e e les pe le o oo i le, i le fua tonu po o le mea e tatau ona i ai. A la ua e avea i se faiga piopio po o se faiga faaoleole. A, ia le fuaina o le falaoamata lea. Na i ai le tusi a Levitiko lona mataupu e 19. Ia le, ia upu faapea, ia ia te outou le fua faatautau ua tatau, lona uiga, be fair, aua ne i fai mamago. O maa e tatau, le upu na tatau, aua ne i ai se fai mamago pe a fai fai lau pisinisi ae fua au falaoamata ma lau i tagata ae maua ai ni au tupe. O le efa foi, ia tatau, pe a e faitau i ai. Fai mai lea, o au o Ieova, o lenei ia outou tausiusi i aʻu poloaiga. O iga e ese le taua o le efa lea e tatou talanoa ai, e fua ai ia le fefaatauaiga. Loiga o le mea e fai e oe i le va o oe ma le isi tagata. Manatua o lea tatou te talanoa i le va o oe ma le isi tagata, ma le va o oe ma le Atua. O le isi foi la faaaogaina o le, o le ato lea i luga o le fua faatautau, e fuaina ai e tagata Iutaia o le falaoamata mo a latou taulaga togiola o a latou agasala e faatatau i mea ua sese ai i le va o latou ma le Atua i mea tau tapuaiga. A i ai le Levitiko e 5 lona fuaiupu e 11 upu e faapea, A le maua foi e ia o se uluai manutagi po o se tamai lupe e lua ona fua, ona aumaia lea e le ua agasala i ou luma o lana taulaga, o lona vaega e 10 foi o le efa o falaoa lelei e fai ma taulaga ua ua ia agasala ai ia te au, ona ou faamagaloina lea o ia. O le mea i le va o le tagata ma le Atua, ae faaaoga ai le ato lea o le efa. O uiga sa le finagalo le Atua e i ai se i ai lava se fealoalofa'i po o se mea pepelo po o se mea tau faapili i faiga, e le gata i faiga tapuaiga a ona tagata ia te ia, ae faapea foi le taumamao ese ma le faimamago i le fuaina o a latou falaoa ma avatu i tagata faatau, ia aemaise o latou tuaoi. O le mea e faatatau i le Atua, ae le o mafai lava ona tuu e le Atua le va o oe ma le isi tagata. Ua faaigoaina e le Atua lea mea, o le efa e leai se amiotonu. A. O le efa e leai sona amiotonu. An unjust ephah. Loiga e pepelo. A. A la mea le siaki ai lau efa i lenei afiafi? A mea le siaki ai lau ato, lau ato pogapoga? Siaki foi lau ato, lau efa. Siaki foi lau ato pogapoga i lenei afiafi. Po o i ai lava si faimamago o i ai, e le gata i le va o oe ma le isi tagata, a o le va o oe ma le Atua e ala i lau tapuaiga. A. Siaki lava le tagata ia lana efa. Aua e ui lava e pei o la e tumu, pei ona ou taua muamua, e ui lava e pei o la e tumu i lau vaai, A o la e te iloa lelei lava, aemaise lava oe lea e fai pisinisi, ae la e te iloa lelei lava, o la e i ai si au mea pepelo la e i ai. O la e le o alu sao lava le maa o le fua i le mea e tatau ona suigi ai le mea i luga ma sao lelei le amount po o le tele o le falaoamata e tusa ma le tupe e se tagata lea la aumai ia te oe. E faapena foi la le tapuaiga. Te iloa, na o le Atua lava na te silafiaina o ngā lava e tapuai atu a ngā e short lava le, le a foi le standard po o le maualuga e tatau ona oo i ai lau tapuai. Ae te iloa, e le iloa e le faifeau lau tapuai faimamago i le Atua, e le iloa e lou toalua, e le iloa e le tiakono ngai o autafa, e le iloa e se isi o lau ekalesia lau tapuai faimamago, na o le Atua lava na te silafiaina lau efa ia ma oe, ma au. Na o au au ke iloaina lau efa ma le Atua, na o oe foi e ke iloaina lau efa ma le Atua. Leai se mea e faimamago e sao i luma o le Atua. Silafia e le Atua mea uma. A. I ngā tatou iloa la i lalo ifo le falaoamata nai lo le mea e tatau ona i ai, ae ave lava i se tagata la e kolokolo mai si loomatua e avatu sana falaoamata, a lea lava la e omai nai au customers faapea na e te amiotonu. Ia, aua o le uiga lena o le mea lea, le faaaogaina o le ato lea o le efa. O le mea e faatatau i le community ma tagata, o clients ma tagata o lo o outou mafuta, ae faapena foi le faatinoga o lou olaga tapuai i le Atua. Aisea? A lea fai mai, afai e leai se lupe, afai e leai se mea e te sau e aumai lau togiola lau, fai mai lea o le Atua, faaaoga le falaoamata, faaaoga le fua lau, le, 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 le efa e fua ai. E fua la, ia atoa lelei le amount lea na ou taua atu nei, atoa lelei le 10 o efa. A lea na fai mai luga o le 10 o efa, lona uiga o le mea lena e manao le Atua e aumai la i le fale o le Atua le mea e fai, fai ai lau, lau taulaga. Na aumai lea o lau tapuaiga lena, o lau taulaga lena, ona ou faafofoga lea i ai pe afai e atoa, ma ou faamagalo atu ia te oe. E le gata la e faamagalo, e faamanuia e le Atua pe afai ua ia faamagalo ia te oe. Ah. E Levitiko 19 lea na ou faitauina nei, ese le manaia, fai mai, o le mea e tatau, o le mea e tatau, o le uiga o le mea e tatau, exactly what it means to be. O le mea e, aua ne i faalalo mai, aua foi ne i faasili le, le maa o le fua, tuusao lava i le mea e tatau. E faapena foi la le tapuaiga a tatou, tuusao lava i le level e tatau ona tatou tapuai ai i le Atua. Ah. Pule a oe pe ova atu, ae aua ne i lalo mai, aua ne i lalo mai, aua ne i faatalapeloa, aua ne i fai lelava, aua ne i fai tomumu sau tapuaiga i le Atua. Fai ma lou loto atoa o lo e faia i le Atua. Ae manatua, o lea foi ua foi mai le tafeaga, lea ua mai le tafeaga, a o lea ua faaali atu e le Atua le faaaliga e uiga i a latou efa, i efa, le mea lea i ai. E pei o lo o fai atu le Atua i ona tagata, ia outou manatua mea nei sa outou leaga ai ae tou te le i o i le va o au ma isi tagata. O la outou amio leaga lea sa i ai i le laueleele. I se isi faaupuga, o la outou amio leaga sa afaina ai vaega uma o outou olaga. Every areas, every aspect of your life was affected, been affected. Amata mai lava i o outou faiga pisinisi, le va o tagata, seia oo lava i o outou olaga tapuai. Seia outou manatu e 70 tausaga na outou i ai i Papelonia, lea ua outou omai, omai lava ma le agasala a Papelonia, mea faalelalolagi sa outou i ai i o i Papelonia, ua matuai silafia e le Atua, ua iloa lelei e le Atua, ua iloa atu lava e le Atua, oka oka se mamafa mai o efa a le nuu. O a latou agasala. 70 tausaga sa ola ai i le amioleaga. Ae foi mai, ae tatala atu i ai e le Atua ia latou ato pogapoga ia e gagā. Faailoa atu e le Atua e tae pei o le tatala atu o se tusi taai ua manino le faitau o mea uma, ia latou agasala ua tusia ai. O mea uma la sa latou faaonoono ai i isi o latou uso tagata, aemaise lo latou faaonoono i le Atua. O le a se mea sa i ai i totonu o le ato? Ua faasolo ina leaga ma matuia le mea ua iloa e le nuu e pei ona ou taua muamua. Aisea? O O lea ua faaali atu i ai e le Atua le mea o lo o i totonu o le ato. O le mea o lo o i totonu o le ato o le amio leaga e pei ona i ai le fuaiupu e 7, o lo o nofo ai, sa tau tu mai i luga e tau sola, tau sola le fafine po o le amio leaga ae toe una'i i lalo e le tapuni. Faanofo ai i ina, e i ai le taimi o le a aveese ai ave tiai, tiai i Papelonia. O le a le mea e uiga i le fafine i totonu o le efa? O le ata o le fafine lea, pei ona ou taua, o le ata o le ifo i tupua o tagata. O le fafine le faamaoni, unfaithful woman, o le fafine talitane. O le ata o le ifo i tupua o le amio leaga silisili lea, sili ona leaga i luma o le Atua. Le ata lea o le fafine lea, le ata o le ifo i tupua o le agasala e sili ona toasa ai le Atua. Fornication, I mean idolatry, ifo i tupua. Ua aumaia e le tele o perofeta le uiga o le fafine talitane i a latou tusi e pei o Ieremia le mataupu 3, Esekielu le mataupu e 16, Hosea le mataupu e 2. E aumai ai le ata o fafine, tau mai e perofeta ia le ata o fafine talitane. Faatatau le a? E faatatau i le ifo i tupua o tagata Israel. O le fafine talitane, o lona uiga, o le fafine ua alu mulilua i le isi tamaloa, ae tiai lona toalua moni. Faapena uma Israel, tiai le Atua o le tane faaipoipo moni lava, ae alu mulilua ma isi tagata. Mulilua i le a? Ifo i tupua, ifo iā Paala, ifo i tupua e leai ni ola. O le mulilua o le faaleagaga lena o le ifo i tupua. Faaaoga mai e le feagaiga fou. E nisi o vaega aemaise lava ia le tusi a Faaaliga o lona mataupu e 2 foi po o 20 o lo o taua ai se fafine e igoa ia Iesepela. E le o Iesepela foi lea le toalua o Aapo ae o le fafine sa i ai i totonu o le ekalesia lea i le tusi a le Faaaliga. O le fafine e igoa ia Iesepela, o le fafine talitani. A aumai ai i ina se ata, Revelation 2 verse 20, Faaaliga e 2 lona fuaiupu e 20, mai o lo o i ai le fafine lea o lana faitaaga. Ua afaina ai fafine ma tagata o totonu o le ekalesia. Faailoa ai le olaga ifo i tupua, a o le fafine lea, o le fafine mulilua, a o le ata o le ifo i tupua. Faailoa mai ai foi le fafine lea na iloa e Sakaria i totonu o le efa i le faaaliga, o lo o faatatau lea i le ifo i tupua o ona lava tagata, o le latou amio leaga silisili lea ma matuia i le silafaga a le Atua. Sa iloa le fafine o lo o nofo i totonu o le efa, foliga mai o lo o nofo ai ae pei o se tagata o la e nofo i totonu o se mea ua saunia, o se nofoalii, o se masiofo ua iloa o lona igoa o le amio leaga. O uiga e tele le efa. Aisea? Na nofo ai le fafine, o nofo ai, tai pei o la e nofo i totonu o se o se nofo o se nofoalii, o se throne. Ah. Na fai mai le Ieremia 7, fai mai ua taua ai le ifo atu o tagata i le masiofo o le lagi, the queen of the heaven. Sa iloa e Ieremia le ata o le nuu o le Atua, o le ifo i latou i Atua ese, ae tiai le Atua. Fai mai o lo o iloa atu ai o le masiofo o le lagi, the queen of heaven, that the people of God are worshipping to. Sa iloa i lenei fafine e pei o se tupua, auā ua taua i le fuaiupu e 11, sa faia faapitoa le fale i Senara o lona malumalu e nofo ai, e lē mafai ona toe alu ese, e nofo ai i totonu o Papelonia. O fea e ave i ai le efa? Fuaiupu e 9 ma le 10 o le tatou mataupu. Na omai isi fafine e toalua ma ave le efa e foliga mai o ni ave feau faaaogaina e le Atua. Sa latou sii le efa i le va o le lagi ma le lalolagi ma avatu i le nofoaga ua saunia o Senara i Papelonia, lea na ou taua muamua. Uso ma tuafafine. Ia, toeitiiti lava maea atu le tatou vaega lea. A o le a ou tatala atua le tatou laina i nai minute e 13 lea e totoe, pe i ai nisi o fia valaau mai. Ia, ona valaau mai lea, aemaise o finagalo foi i le tatou mataupu, ia le gata foi lea, ia, pe i ai foi se mea e te fia fesili ai, ia mafai ona tali atu, lelei. Ae tala atu le tatou laina 377 1593 le tatou numera, valaau mai ai i lenei afiafi, ia, e aumai foi sau faasoa i le tatou tatou mataupu. A o lo o i ai le faaaliga, I think o le faaaliga 18, o lo o i ai le faaaliga 18 ia le faaumatiaina, o le a faaumatiaina e le Atua ia le nuu po o le aai lea o Papelonia. Manatua e le toe, toe, le toe alu le Atua i le mea o Papelonia po o Iraq i le taimi lenei, Papelonia ngā le modern day po o le taimi lenei tatou te i ai. A o lea e talanoa i le faaumatia, a faitau le faaaliga e 18, na i ai le ata atoa o le faatoilaloina e le Atua, aemaise o Keriso Iesu i lona toe afio mai, na te faatoilaloina ai le Malo lea e tau o Papelonia ma le ana amio leaga i le taua ua taua o le taua i Amaketo. Ma o le agaga lava lea faa-Papelonia, uso ma tuafafine, lea o lo o aafia ai le lalolagi e pei foi ona tatou taua muamua. Faigamalo uma o le lalolagi i aso nei, oka, o lo o faatetele atu le agaga lea faa-Papelonia po o le agaga ifo i tupua i le lalolagi, ina ua faagalogalo e tagata o le lalolagi ia le Atua, ae ua ifo i mea matagofie ma mea na faia e Papelonia. O lona oa, o lona tamaoaiga, aemaise o lona faamaualuga, ma lona tetee i le Atua, ia ma lona fia pule silisili i mea na faia e le Atua. Le agaga faa-Papelonia lea, o le agaga tetee i le Atua. Ae manatua e leai se mea lava, uso ma tuafafine, leai se mea e faatusaina i ai le matautia, the sovereignty of God, o le silisili ese o le Atua ma lona matautia. Lea na te faaumatia ai malo uma ia e fia pule ma fia, ma, fia maua le, le a foi le tamaoaiga ma fao aai ma malo, isi malo ma taumafai ina ia vagaia isi malo. E sau le Atua malosi o le Atua matautia ma faaumatia. O le a faaumatia e le Atua i lona lava taimi. Pull down pe aumaia i lalo le malosi lea faa-Papelonia. Na e fai mai le fuaiupu e 21, o le aliaina e le Atua lana amio leaga ma faagoto i le sami. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau lea. Ia, lea ua toe mei atu, toe taumafai mai. Me afai o e taumafai mai, ia ae ua toe motu le laina, toe taumafai mai. Na e taua ai le mataupu na e 18 o le Tusi a Faaaliga. E lia'i e le Atua le amio leaga a Papelonia faatasi ai ma Papelonia, ae lia'i ae tiai le sami. O le matautia lena o le Atua. Nei po o le a le fia malosi o le lalolagi i le taimi lenei ma ana, ma ana mea o lo o i ai ma le fia pule ma le saua ma le amio leaga ma lona fia matautia, e tai pei o le ata o Nepukanesa, po o le a lava le faamaualuga, e matua faapauina lava ma faamatagaina ma faatoilaloina e le Atua ia nei Malo. Ona fai mai laia lea, ua pau Papelonia, ua pau Papelonia ma lana amio leaga. A o lea la tatou te vaavaai i le tatou faamatalaga i lenei afiafi, ia, ua uma le tafeaga. O lea ua avatu e le Atua se amataga fou, manao le Atua se i fai se amataga fou e ona tagata. Avatu i se visiona fou e toe amata ai. O le visiona e, e faatatau ia te ia e toe afio mai i lona malumalu paia, i lona aai paia. O ai lea? O Iesu Keriso. O le a nofo tupu o ia i Ierusalema i le mea o le a i ai le faitotoa o le malumalu lea tatou te fia o i ai. A, e nofo tupu ai Iesu pe a maea ona ia aveeseina le amio leaga. E le gata foi lea, lia'i Papelonia uma, ia ma lia'i atu i le sami ma ana faiga mataga. A o se mea matagofie uso ma tuafafine ua tatou iloa, e uumauina lava e le Atua ona tagata, pei foi o ia aso. E le gata o aso ia ia Saiuta, ae faapena foi ona tagata paia i aso nei ma taimi nei, e uumau e le Atua o lana whanau. God will hold his people within the palm of his hand. He will protect his people. E malu e le Atua, e puipuia e le Atua ona tagata. Ae na te le faamalosia foi ona tagata e e toe fo'i mai ma ni a latou agasala ma le amio leaga ma le ifo i tupua. Sa ia aveeseina atu le amio leaga mai ia i latou ma avatu i se mea mamao e le toe faatagaina e le Atua e toe oo i ai pe toe foi i ai. I se isi faaupuga, e le na o le aveeseina mai e le Atua o ona tagata mai Papelonia, ae o le a aveeseina foi e le Atua Papelonia mai ona tagata. So not only God is going to remove his people from Babylon, but also God is going to remove Babylon from his people. Le amio leaga faa-Papelonia e aveese mai na faaleagaina ai ia lona nuu po o ona tagata. Ua aveeseina e le Atua le amio leaga mai totonu o le nuu. Ma ua tatau foi ona latou matuai saili loa i lo latou Atua. A, ma mea uma e tatau ona o latou faia. E tatau ona o latou faia mea uma lava e faafiafia ma faamalieina ai le finagalo o le Atua. Aisea? Aua foi lea la a ulufale i totonu o le malumalu na faia e Serupapelo. Faapena foi tatou. Taimi nei, Kerisiano uso ma tuafafine. We have to do everything to please our God. Why? Because we are about to enter into the temple, the kingdom of God, the relationship, the fellowship with God and His Godhead. Ma le Atua faatasi ai ma lona auaiga e faavavau. Ia o le Malo o Keriso, it's gonna be their own agendas. E le koe i ai se agendas po o se faiga faa-Papelonia e koe ofi mai i totonu o le Malo lea, aisea? Finagalo moni lava lea o le Atua, na ala ai ona ia naunau ina ia matua Esera, tulai, tulai e toe faitau atu le Tulafono. Fai mai ua aumai e Esera le Tulafono, ona oso lea o Esera i le mea maupuepue, ona ia faitau atu lea le aso o le faaulufaleina o le malumalu aemaise o pa na faia e Nehemia ma le galuega a o tapena atu le lea faamoemoe ma lea fiafia tele ma le feasting a le nuu o le Atua o sa Iuta ona o le galuega ua maea. Ae na finagalo le Atua, faitau atu, faitau lau Tulafono i ou tagata. E le gata e faitau atu, ae aumai nisi latou te faaliliuina ina ia malamalama lelei ou tagata i lau upu, po o lau Tulafono. Pe a faitau i le tusi a Esera na i ai, a, malie, aemaise foi o le tusi a Nehemia, na foi tau mai e Nehemia. Ma ua faitau atu le Tulafono, ae ua faaliliuina i le gagana Eperu. Aisea? Leaga e o le Tulafono a Isaraelu, e le mafai ona faaliliuina pe faamatalaina i se gagana Kalitaia. Ae mataulia le 50,000 lea faatoa oo mai i le tafeaga. E leai, leai lava ma ni tagata na fananau i o e omai i e masani i le, a, i le gagana lea. Lea la ua faitau atu i le aso lea i le gagana Eperu, leaga o le gagana Eperu e tatau ona faitau ai. A o le a le mea na manaomia ai le faaliliu? Finagalo o le Atua, aemaise o ana auauna o Esera, o Nehemia, o Iosua ma i latou uma na i ai i le aso. Finagalo o le Atua, aua ne i ai se tasi e lē malamalama i le upu po o le Tulafono a le Atua. Aemaise lava Tulafono nei e 10, poloaiga e 10. Aua ne i ai se isi e lē manino ai i poloaiga ia a le Atua e 10. Mea na ese le taua i lenei afiafi o le tatou mataupu ma le tatou talatalanoa. O le iloa ai taua o le upu a le Atua mo i tatou. Ia manino lau faalogo, ia manino lou taliaina ma ia e taliaina ma le loto maualalo le upu a le Atua i so o se taimi. Aisea? O le finagalo o le Atua, a outou faalogo i lau upu, ia malamalama i au upu, ma ia outou tausi ma ola ai i lau upu, ona ou faamanuia lea ia te outou. Na ou faia lea o mea lelei ma mea matagofie ou te faamagalo ia te outou, ai ia outou talia lau upu. Receive and accept my law or my word. A le upu lea. Upu lea. Tatou te le o toe tagisia se isi, se isi upu e toe tusi mai po o se isi poloaiga po o nisi tulafono. A lea i totonu i le Afioga a le Atua. O le upu lea a le Atua. o lo o lelelele mai le Tusi Taai a le Atua, ina ia faaoooo atu le manuia o le Atua i so o se mea e finagalo le Atua e oo atu i ai lana upu. I mea o lo o i ai le pogisa, i mea o lo o i ai tagata lotu ma o lo o ola i se agaga lotu, i le mea o lo o i ai tagata na ona faalogo i le upu ae le usitai ma talia, o le finagalo lea o le Atua mo i tatou i lenei po ma lenei afiafi. Ia o tatou usitai, ia o tatou faia lona finagalo. Ma aua ne i galo ia i tatou, finagalo o le Atua, aveese mai le amio leaga mai totonu o lana Ekalesia, a o sauni atu e ulufale i totonu o le Malo o Keriso i le Mileniuma. Finagalo le Atua, aua ne i sauni outou sa i uta e o i le malumalu lea, ae tou te o ma ni olaga tuai, ma ni olaga e le tusa ma lou finagalo. Faamamaina. Sanctify all of you, my people before you, enter into the glory of my tabernacle. Ia, ae tā loa ma le tatou taimi. Ia, ona faauma ai foi lea o lea vaega o le tatou talanoa i lenei afiafi. Ae ia faamanuia le Atua i lou loto, agalelei atu le Atua e tusa o lau faalogologo i lenei afiafi. Ia se i faauma ia, sa i ai se agaga e taumafai e faauma atu nei, ia a ua tau lava ona faamaea uma atu, ia, te loa sau, o lea e i ai le valaau lea e sau, a ua uma le ta taimi, ia, a, ia, kikī loa i lalo ae maua loa ma lou avanoa manu lea ua uma le ta taimi. Talofa! Oi, ia, talofa. Oi! Alo Oli. Ia, lea ua toe tuu atu lava le avanoa ae faavavevave mai lou finagalo anga lea ua uma le taimi. Faamolemole lava Oli. Talofa e faamanuia atu lava le manaia o lou faalogo ba lea ua maua mai o mataupu e ke le iloa umaga le. Ia, mea foi lou tuai mai ae le vave mai amataga. Ia. O le mea ua vili atu ai, e kai tutusa au lou finagalo e moni lelei lava saunoaga aua o le a sau le mataiolufu fa Ia. End time ma le taimi o le tau o fekauaiga. A lea ou te vaai soo ai i mataupu silisili e sau TV mo le taua la e fai. O le tele o le au faapapomu mea faapena. A po o afea e liliu ai aemaise oe i le nuu paia. La ua tele tatou feoti ma liliu. Ou te talitonu foi na le le o i ai le repent ma le forgiveness. Leaga o la e mafaufau their forefather. A la e silafia e le Atua le taimi o Papelonia mai lava le amataga. Pe a e oo ina po nei o tele le faatosina o mea fefaatauaai ma mea o oa ma mea faapena, faatosina ma mea tuigagau, mea o le lalolagi. A la e talitonu i le Atua. Ia na o loa le pe against, o lea e talitonu tatou ma Isaraelu o Iesu. Ke alo le Atua le ia se isi tupu po o sa so latou Atua ua maliu faapea le sa taulo. Ke tagi lotulotu lava na o le pau lava lea o le Atua ua aumai faapea o le alofa mai le Atua i le lalolagi. O le faalogotatā ia ua ka vaai foi e le empty tomb, ka vaai foi i le end time. O la e sao ai i luga o le lagi toe afio mai le ia Iesu. Aua o lana upu lea ua liutino e ala ia Iesu Keriso o le amataga o le upu. E leai lava se isi upu na le upu a le Atua ae faalogotatā kau ma e mai ngā taimi sau e Atamu lua le ia Iesu. Le foi faalogotatā i se sao ai lau saunoaga, na ona lolotu. Ke le o faamasino faamolemole se i tulou le faafofogaaga. Na ona lolotu. A i ai lava le mau faaletonu le e fifilou, le i totonu le malumalu paia, a le tau sao mai le malumalu le Atua. Oli, Ko tatou tino Oli, malumalu. Oli, ia, faauma mai loa leaga lea ua uma le ta taimi, faamolemole lava. Oi, ia, ia, la sorry o koe atu le tino. Ia le tau sao mai, o la sau loa, o a fe uma le taua le ua kele. Tatou tatalo pea. Uma le au taitai uma na vaai ai. Tatalo La e pea. fai le manatu e au vaega e maualuluga i atunuu uma le i o i le Middle East. Fai mai ua tatau lava ona taofi. Ia po o le a fai a ia o la e faapa atu le pomu i lako i Gaza sau i o. Ia, faafetai. Ae faafetai, tatou toe feiloai foi i lea vaiaso. Vave vili mai e vave ai na tali atu lau telefoni. Ia faafetai lava Oli. Sorry. Ia. Puipuia tatou i le Atua e oo i lau susuga le aumai a tala lelei na e fai mai le Atua. Amuia e le vaai e talitonu mai pei o tatou nei mamao i le vaai o po na femaliu ai le silisili ese. Ia, faafetai Oli. Ia, soifua ia, soifua ia Oli, nei taimi, a soifua. Ia, faamalulu atu le tatou. Ia, lea ua faatoa keli mai tatou valaau ua uma le tatou taimi. Ae na fai le tatou tatalo na fai atu ai lea o si au faasilasilaga lea ia tatou faatofa i lenei afiafi. Le Atua faafetai tele i lenei afiafi. Tai lau upu, tai o matou faalogologo i au Afioga Paia e aumai foi se fesoasoani mo i matou. Tatalo ia faamanuia i ou tagata e ala i au afioga i lenei po. Ia faapena ona maua e matou se faasiliga malosi e fesoasoani i o matou olaga, aoaoga ma mataupu i lenei afiafi. Faamanuia i ou tagata uma na matou mafuta i lenei afiafi. Ia i au faamanuiaga i le tino aemaise le agaga, toe feiloai foi se taimi o i luma ma ou tagata i le manuia. Viia oe lo matou Alii ma lo matou Faaola, faafetai tele Iesu. Amen. Ia, e i si au faasilasilaga lea o le pe afai o oe e te fia auai i se aoga aoaoina faa-Samoa, o le Aoga Tusi Paia, o le Bible College, o le Auckland Bible College i le tausaga fou, ia e faailoa atu o le aso 23 o Ianuari tausaga fou o le a amataina ai ia le aoaoga. Tasi lava le tausaga e fai ai lau certificate, faapena foi le 2 tausaga e fai ai le diploma pe a fia faaauau. E 2 po o le vaiaso e fai ai lenei ia nei aoga amata i le tausaga fou, 2 po o le vaiaso, ia a e manao e fia lesitala lou suafa ma fia maua nisi auiliiliga, ia ona e valaau lea o le susuga ia Tala i le telefoni lea, tusi ae lalo pe afai sau peni, 027 800 27 57. Toe alu atu, 027 800 27 57. Ia po o au foi, Poni Fonoti, 021 025 58 145. Ia, toe faailoa atu foi lea vaiaso, ae afai e te fia maua ma telefoni, ia na e toe valaau mai lea i le susuga ia Sau, pe afai ua tuai lau tusi, a o lenei afiafi, ia e momoli atu le agaga faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu na tatou mafuta i lenei po. Ia le faamoemoe, ia o le a tatou toe fetapa'i foi i le vaiaso fou. Ae mo lenei taimi o la outou auauna lenei, Poni Fonoti, faasoifua ia mo lenei taimi. Soifua.